Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb mus tsheb thim teb tau na. Kuv muaj ib tug txiv hluas nyob rau lub teb chaws Tham Npooj, nws tau tso peb tseg, peb tuaj mus saib tab sis phab nyaj Covid thaiv kev lawm. Peb moog tsis tau raws li kws txuj kev peb moog, peb thov ntaub thov ntawv thwj toob raws li kws nom tswv txuj cai. Peb maum lub nkoj no na. Lub no tsis yog nkoj nruas xam no, lub no peb maum. Phab nyaj Covid thaiv kev lawm, ces peb maum lub nkoj nuav, peb yuav moog rua puag tom Huaib Mob tom no ces peb mam li moog tom no moog na. Peb yuav moog nuav rua tom pob zeb tsuv moog. Peb moog tsis tau rua Naj Kheej rua Hauv Hoo lawm vim phab nyaj Covid thaiv kev lawm. Ces peb muaj txheeb muaj ze noj tsis qab nyob tsis zoo, ces peb sib yum tuaj moog saib neej saib tsav. Peb no yuav tuaj moog raws li kws txuj kev kws phab nyaj Covid thaiv kev lawm. Es peb tuaj moog raws li kws txuj kev kws peb nrhav kev xwb na. Ib tsoom phooj ywg, kuv coj mej moog saib li no, peb cov phooj ywg, peb coob kawg li na. Peb coob kawg nkaus li os, tau ib nkoj kag li hab na, tau ib nkoj kag li lawm. Peb coob kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg na, peb yuav tuaj moog saib kwv tij neej tsa rua sab Pham Npooj tod, ces phab nyaj Covid thaiv kev na, ces peb moog tsis tau raws li kev nkoj kev tsheb lawm, ces peb caij lub nkoj tuaj nrug tus nuav xwb na. Peb cov phooj ywg tab tom tawm, peb tawg lub nkoj nuav lug, ces peb mam li moog tsheb cav moog tsheb xoob tuas lawm xwb na. Ces peb moog kev miv lawm xwb na. Muab thaij rau ib tsoom phooj ywg saib. Yeej vim ob xyoos no tsis zoo li txhua naj txhua xyoo, phab nyaj Covid thaiv kev, peb moog qhov twg los tsis yooj yim. Ces peb yuav moog tej ntu kev tej ntu kev raws li kws qhov kws yug nrhav tau moog lawm xwb. Yeej vim phab nyaj Covid lug thaiv peb txuj ncauj ke sib saib sib xyuas taag lawm, ces peb tsuas yog lam moog raws li kws tej txuj kev kws peb xav tau moog lawm xwb. Ces peb caij lub nkoj lug ntes rau no, ces ib tsoom phooj ywg suav dlawg yuav moog ko taw li nuav lawm xwb na. Ces moog li nuav moog tawm plawg rua puag peg lub qab roob ntsuab ntsuab peg nuav mas kev tsheb luj mas tuaj tshwm peg nuav na, mam moog txais kev tsheb luj peg nuav moog na. Qhov nuav ces tsis muaj kev tsheb li lawm na. Qhov nuav ces yog moog ko taw raws li kws kuv coj peb suav dlawg saib nuav lawm xwb. Yeej vim phab nyaj Covid thaiv kev lawm, peb yeej yog txom nyem sab ntsws kawg nkaus, moog qhov twg los tsis yooj yim na. Peb tsis muaj kev tsheb moog, tsuas yog moog ko taw li nuav. Ces mam thawb cov tsheb hauv no tawm los mus na. Thawb cov tsheb hauv no tawm los mus. Ces cov no yog cov tsheb cav tawm hauv no los mus ces mus kev me me quav lawm xwb. Mus ko taw li nuav xwb na. Mus qhov no rau peg txuj kev tsheb luj peg pab mas ib lav kev na. Ces yog mus ko taw li nuav lawm xwb na ib tsoom phooj ywg. Phab nyaj covid thaiv kev lawm peb mus qhov twg los tsis yooj yim. Kuv coj mej mus saib peb txuj ncauj kev kws peb mus saib neej saib tsaav. Peb muaj ib tug txiv hluas nyob rau lub teb chaws Pham Npooj nws tau tso peb tseg lawm es peb nrhav kev tuaj mus saib na qhov nuav na na. Peb has le mus coob npaum li nuav na. Yog peb txuj kev sib hlub sib tshua, kev sib hlub sib pab, peb mus coob npaum li nuav yog peb nrhav txuj ncauj kev mus saib peb tug txiv hluas los yog tus txheeb tus ze kws nws tau tso peb tseg ntawd. Lub nkoj yog lub nuav na. Tam sim no tab tom thau cov tsheb hauv nuav lug moog na. Tab tom thau cov tsheb hauv nuav moog lug. Cov phooj ywg twb lawm ib co lawm na, ua kev quav zawv nuav rau puag tom ub lawm na. Peb yeej yog moog tau txom nyem kawg li, vim tsis xws li txhua naj txhua xyoo. Lub naj tsis xws naj, lub xyoo tsis xws xyoo, phab nyaj covid thaiv kev, peb yeej yog txom nyem sab ntsws kawg. Es kuv coj mej mus saib li nuav xwb os. Es tab tom rhu cov tsheb huv lub nkoj no tawm na. Lub nkoj no yog peb maum tuaj xwb na, lub nkoj no tsis yog nkoj nruas xam na. Nkoj nruas xam tsis dlha tuaj nuav na. No yog peb maum tuaj nreg rau peg hav zoov no lawm xwb na. Es peb moog ko taw, nkoj nruas xam mas nws moog nreg rau kev nkoj ces nws moog rau kev tsheb ces moog rau kev taj kev tug kev zoo lawm. Qhov no yog peb maum tuaj, has le tuaj nreg rau peg hav zoov li nuav na. Mej saib peb txuj kev txom nyem kws yog tug phab nyaj covid lug thaiv kev peb txom nyem sab ntsws npaum li nuav na. Cov phooj ywg tab tom nqa lub tsheb no tawm, yeej nqa tsis tau li hab, seem le caag los tsis hum li, tiv sau tiv huv. Tawm kawg ib lub lawm na. Tawm kawg ib lub li no lawm na. Kuv coj peb suav dlawg lug saib li no xwb na.